Ajoqi Nukannguaq Thor Møller, pattattoq organist Jens Adolfsen Gerow. Tussiutigineqartussat tussiutitsinni nummer 160, Ornissinga tamassi, nummer 40, Nikalloqinak, nummer 264, Ajoqersorluartigut, aamma nummer 266, Qinnuigissavatsigit. Tussiutigineqartussat nummer 160, nummer 40, 264 aamma 266. Qaqortumi Kaatsuaraaskip oqaluffiani toqqaannartumik naalagiarneq aallakaatilerparput. Oqaluffimmi teknikeri Sika Frederiksen. Qinuniarta tamatta. Naalagaq, illunut maangaterpunga tusarumallutit qanoq uannut oqaaseqartutit. Maanna anersaakkut illarnartukkut uumatiga ima ammaruk. Oqaatsit ilinniutigisinnaanngoqqullugu ajortikka peqqissimissusioqqullugit. Jiisusi Kristusimut uppeqqullunga ullullu tamaasa iluarsartaqqullunga. Naalagaq, qinnutiga tusaruk. Amen. Amen. Naarikka najorlisi. Qinnuniarta tamatta. Naalagaaffiuteqqut Ataata qilammiittutit. Ernikkut illersuisumik anersaanik illernartumik aallartitsiffigigatsigut. Silamiunik nalujunnaarsitsisussamik. Ajortumik iluarnermik eqqartuussinermillu. Uatsinnillu ilumoornermut tamarmut siulersuisussamik. Qinnuigaatigit, uummatigut qaamarsakkit, ajortigut anngiiaatigeqqullugit, Kristusimullu uppernikkut iluartuutitaaneq naassaanngitsoq pisinnaaqqullutigut. Naalliunnitsinnilu ussigaanitsinnilu tamani tuppallersaat manna aalajangiuteqqullutigut. Kristusip tiaagulu toqulu suullu tamaasa ajugaaffigigai. Saammaanermigullu ajortunik tamanik aniguisikkumaarluta. Pilluartuinnaqqulluta ernerit Jiisusi Kristusip Naalagarput pissutigalugu. Taanna inooqatigalugulu naalagaaqqatigigakku anersaaq illernartoq ataasioqatigalugu. Kisivit ilumut Guutiusutit naassaanngitsumik. Episteli Jaakup allagaa imaappoq. Tunissutit ajunngitsut naamalluinnartuusullu tamarmik, pavannga qaamasut ataatannit allanngornermik ajortumik alanngeqarfigineqanngitsumillu pisarput. Piumasani malillugu oqaatsikkut sallusuissutaasukkut erniaraatsigut pinngortitamini inereqqaartaaqqulluta. Manna ilisimassavarsi qatanngutikka asanartut, kinaluunniit tusarasuartarli, kisianni oqalukkumaartartuulluni kamajaatsuullunilu. Inuummi kamannera Guutip iluarisaanik sumilluunniit kinguneqarneq ajorpoq. Taamaattumik minguttuussuseq tamaat ajugaassuserlu tamaat iperarsigit, qanilaarlusilu oqaaseq ilinnut ikkussaasimasoq tarnissinnullu annatsitsisinnaasoq ilassiniarsiuk. Amen. Evangeliu illernartoq evangelistip Johannesip allappaa. Taava Jiisusip oqarfigai: Inuup ernera qullartereerussiuk, paasiumaarparsi uanga taannaasunga, isummannillu iliorneq ajortunga. Ataatalli uannut ajoqersuutaa malillugu oqaluppunga. Uannillu aallartitsisup najorpaanga. Kiserngorutitinngilaanga tamatigut iluarisaminik iliortarama. Taama oqalummat amerlasuut upperfigilerpaat. Jiisusip juutit imminut uppertunngortut maanna oqarfigai: Oqaasera aalajangiussimajuarussiuk, ilumut ajoqersuarissavassinga, sallusuissullu ilisimalissavassi, sallusuissutsillu inussiaajunnaarsissavaasi. Akivaat: Aaperaap kinguaaraatigut inussiaatigineqanngisaannarsimavugullu. Taava qanoq oqarsinnaavit inussiaajunnaarsitaasugut? Jiisusip akivai: Ilumut, ilumut oqarfigaassi, ajortuliortoq kinaluunniit ajortip inussiaatigaa. Inussiaq illumiittuartanngilaq, ernerli inoqutigiinnut atajuartuuvoq. Tassa ernerup inussiaajunnaarsipppasi inussiaajunnaavissaasi. Amen. Ataatap ernerullu anersaallu illernartup aqqani. Kristumiittut upperisarput nassuerutigisivoq. Asiginnarparput Tiagolu suliaalu tamaasa qanoq issusialu tamaat. Upperpugut Guutimut Ataatamut ajoqanngitsumut, qilammit nunamillu pinngortitsisumut. Upperpugut Jiisusi Kristusimut, Guutip ernituanut naalakkatsinnut. Taanna anersaakkut illernartukkut ilumigineqalersoq, niviarsiamik Mariamik erniusoq, anniartitaasoq Pontius Pilatusi naalagaatillugu, sanningasulimmut kikiattugaasoq, toqusoq ilisaasorlu, toqusunut aqqartoq, ullut pingajuanni toqusunit makittoq, qilaliartoq, Guutip Ataatap ajoqanngitsup talerpiata tungaani issiasoq. Tassannga tikiuteqqikkumaartoq inuusut toqusimasullu eqqartuukkiartorlugit. Upperpugut anersaamut illernartumut ilagiisoqartorlu illernartunik nalinginnarniittunik. Illernartut peqatigiissut, ajortit isumakkeerneqartut, timivut makikkumaartut, inuuneqartorlu naassaanngitsumik. Amen. Evangeliu illernartoq. Ullumi sapaammi poorskip kingulliisa sisamaanni najoqqutassaasoq evangelistip Johannesip allagaa imaappoq Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Jiisusi oqarpoq: Maanna aallartitsisunnukalerpunga, arlassinnillu ima aperineqanngilanga: Sumunnalerpit? Taamali oqaluffigaassi uummatissigut aliasungaalerpusi. Ilumoortorli ilissinnut oqaatigissavara. Qimagukkuma ilissinnut iluaqutaaginnassaaq. Qimagutinngikkuma-mi illersuisoq ilissinnut tikiutissanngilaq. Maanngali qimagukkuma illersuisoq ilissinnukartikkumaarpara. Tikiukkunilu silarsuaq nalununnaarsissavaa ajortumik iluarnermillu eqqartuussinermillu. Ajortumik tassa upperfiginngikkaanga. Iluarnermik tassa ataatamut aalassasunga takussaasagissingalu. Eqqartuussinermik tassa silarsuup matuma naalagaanera eqqartuunneqartoq. Suli oqaasissaqarfigaluaqaasi, maannali artorallarparsi. Tikiukkunilu tassa sallusuissutsip anersaavata, sallusuissut tamaat ilissinnut ilitsersuutigissavaa. Imminimmi pisunik oqalussanngilaq. Tusakkanili tamaasa oqaatigissavai, piumaartussallu ilissinnut nalunaajaatigissallugi. Taassuma naalannarsisissavaanga uanga pinnik pisunik nalunaajaaffigissagamissi. Ataatapii tamaasa uanga pigaakka. Taamaattumik oqarpunga uanga pinnik pisumik nalunaajaaffigissagaasi. Amen. Pinsi ullua tikiunnissaanut piareersalerpugut. Uani iivangkiiliumi Jiisusi oqarpoq aallartariaqarluni: Kisiannigooq illersuisussamik uagutsinnut aallartitsiumaarluni. Sunaana illersuisussaq? Nunarsuatsinni ilumoortumik oqaluttartut, annissuisartut, ajortumut akiuuttuartut, nipangersarneqartutullu inneqarsinnaasarput. Kisianni aqqut assersuutigisinnaavara H.C. Andersenip. Meeqqanut oqaluttualiortarpoq, kisianni oqaluttualiai paasiniaqqissaaraanni imaqartorujussuupput. Tamangajammimmi inuiaqatigiinni inooriaasitsinnut pitsaavallaanngitsunut isornartorsiuisuusarsimagami. Immikkoortitsinerit, nakkarsaanerit, oqaluttualiat aqqutigalugit isornartorsiuartarsimagami. Tassa ullutsinni allanngoriartortoqarpoq kigaakkaluamik, kisianni allanngoriartortoqarpoq. Soorlu kuisikkatta oqarfigineqartartugut: Anersaakkut illernartukkut pissatsinneqaqqulluta ajortimut assortuisinnaanngoqqulluta. Tassa inuunerput tamaat ilinniarfigivarput. Qaamaasaqarnerujartorpugut. Qanga nipangiinnartaraluartut akisinnaanngorsimapput. Anersaaq illernartoq sammeqqilaassavara. Guuti ataasiullunilu pingasuuvoq. Tamanna qanoq paasillualersinnaavarput. Guuterput tassa ataasiuvoq, kisianni pingasutut saqqummersimavoq. Biibililu paasilluarsinnaanngilarput Guuti ataasiusoq pingasuusorlu upperinngikkutsigut. Ataataq, erneq anersaarlu illernartoq. Juulli, poorski, pinsilu. Anersaaq illernartoqanngitsuuppat Jiisusimunngooq uppersinnaanngilagut. Tassa Jiisusi upperisinnaanngilarput anersaaq illernartoqanngitsuuppat. Tassa anersaaq illernartoq uagut inuit immitsinnut tarrarsortittarpaatigut imminut takusinnaaqqulluta tamatta ajorteqartugut. Tamattalu annaaneqartariaqartugut. Tikkuartarpaa Jiisuseqartariaqartugut. Tassa anersaaq illernartoq sallisuissutsip anersaavanik taaneqartarpoq. Una takoqqullugu. Soorlu ujami. Ujamip allannera siuaniit takusinnaanngilarput. Tunuaniillu aamma qiviaraluarutsigu takusinnaannagu qanoq allaqqanersoq. Aatsaallu supugutsigu allaqqasortaa takusinnaalertarparput. Ima allaqqasoq asavakkit. Tassa upperisarput Biibilip oqariartuutaa anersaaq illernartoqanngikkutta asaneqarnerput upperilersinnaanngilarput. Asanninnermi tassaanngilaq uagut Guuti asagatsigu, kisianniuna Guutip asammatigut. Ernermigut asanninneq piviusoq takutissimavaa asaneqarnerput upperileqqullugu. Asaneqangaartugut upperileqqullugu. Taannalu asaneqarneq iluunngarluta upperiniagassaraarput. Uummatitsinnut peerneqarsinnaanngitsumut ilinissaat ilinniartariaqarparput. Qanutullu tamanna pisinnaava? Tassa asaneqarnerput eqqartortuarlugu. Meeqqatsinnut tullitsinnut eqqartortuarutsigut uaguunaanngitsoq asannittut, kisianni aamma Guuti Jiisusimiit asaneqartut uteqattaartuarlugu. Taama asaneqarnerput alliartortissinnaagatsigu. Innaraangatta iteraangattalu eqqaasartigit. Angalagaangatta angerlarsimagaangatta eqqaasartigit. Asaneqarnerput eqqartortuartigut. Iluunngarlutami asaneqarneq sumiikkaluaruttaluunniit pingaartittuartigut. Asaneqarlunimi inuuneq pisoorsuanngortitsisarmat. Ullumikkullu tamanna aalajangiutsigit. Amen. Unnarsiutigineqarlutit qutsavigineqarlutillu naalannartitaagit. Guuterput Ataataq, Erneq Anersaarlu Illernartoq, ittuinnartutit ilumullu ataasiullutillu pingasuusutit, suut tamarmik pileqqaarneranni unnarsiutigisaasutit, maannalu naassaanngitsumillu. Amen. Amen. Guuterput napparsimasut aliasuttullu tamaasa tuppallersarlugillu nakussatsikkit. Kikkulluunniit erloqissuteqartut tamaasa saamaanikkut ikiukkit. Usserneqarfitsinnilu sernigitsigut. Ilagiissitit illernartut nalinginnarniittut tamatta peqatigisagut pilluaqqullugillu paarikkit. Sakramentitit illernartut pilluaqqullugillu ataavartikkit. Eqqissineq tipaatunnerlu anersaakkut illernartukkut siaruarterneqartuaqqullugu alliartoqqullugulu. Saamaanerullu qaamassua kikkunnut tamanut taarsiortunullu toqullu taartitaani ittunut inngorsimatillugu. Inuiaqatigut nunarpullu naalakkersuisuilu tamaasa assannik sernigikkit. Dronningerput Margrethe aappaat, kunngissarlu Frederik, nulialu Mary, sugisaalu tamaasa pilluaqqullugillu paarikkit. Taakku uagullu tamatta saamaallutalu eqqissillutalu pilluaqqutsigut. Kristumiutut inooreerluta soraajunngitsumik pilluaqqulluta. Jiisusip aqqani tusartigut. Ataatarput qilanniittutit, aqqit illernartitaali, naalagaaffiit tikiulli, piumasat qilammisut nunamissaarpitit. Inuussutissatsinnik ullumi tunisigut, akiitsukkatsinniklu isumakkeerfigitigut. Soorlu uaguttaaq akiitsortigut isumakkeerfigigigut. Ussernartumullu pisinnata ajortumilli annaatsigut. Illimmi pigaatsit naalagaaffik pissaanerlu naalannassuserlu. Naassaanngitsoq. Naalagiarneq Qaqortumi Kaatsooraaskip oqaluffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatipparput. Oqaluussisoq Pelle Siminik Schmidt, ajoqi Nukannguaq Thor Møller, pattattoq organist Jens Adolfsen Kero, oqaluffimmi teknikeri Sika Frederiksen. Erinniat oqinnerit tusarnaalerpagut.